Lau nggit ia njawabsa kai nina Mori e. Lang kam da kap, tapi suruh kami mis ngejawabndu. Mejuah-juah Mori ninta, sada, dua, telu. Mejuah-juah Mamre. Pe ban kataken lagi. Ban kataken ndai e, lang rumah lo jawab-jawab ne. Saja ban kataken ndai bage kepeten lo dali ya. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, tema i bas PJJ-nta sekalenda, tetap ersada i bas Kristus. Ya. Tetap ersada i bas Kristus. Jadi adi sinen kata tema, lit kata tetap. Tetap enda bahasa Yunani kataken menei. Menei enda ertina tetap tinggal. Bicara lit pe bagenda aku tedis, lit kalak si nariksa pe tetap aku paguh tedis. Bicara lit angin pe tetap aku tedis jenda. Lit suka pe tetap aku tedis jenda. Lit duka pe tetap aku tedis. Menei. Ya, menei, tetap tinggal. Termasuk pe i bas temanta tetap ersada i bas Kristus, mene ento Christo. Tetap bersatu di dalam Kristus. Bicara uga pe kegeluhen perpulungen, uga pe kecibal sektor, terlebih uga pe keadaan keluarga, maka kita harus mene ento Christo, tetap bersatu kepada Kristus. Termasuk ku bas jabunta. Baik suka entah duka, kita tetap ersada. Baik meriah, baik sehat entah sakit, tetap kita ersada. Bage pe baik ceda ate ras meriah ukur, kita tetap ersada. Bagenda ndai isuruhken Paulus ku perpulungen jemaat i Korinti. Paulus mindo man jemaat Korinti gelah tetap ersada, tetap bersatu ku bas telu hal nina ndai. Kai si ikataken Paulus? Ersada i bas kata. Ersada i bas kata. Perpulungen harus ersada i bas kata. Mekatep kap sitangkoranan kita. Ku jah ninta A, ku je ninta B. Sehingga terjadi perjengilen. Sitangkoranan kita. Jah ndai ue ninta, jenda lang. Sehingga la lit kiniersadan. Bage pe ersada i bas ukur. Ersada i bas ukur. Kiniersadan i bas ukur akan tercapai dan terwujud sura-sura ntah pe cita-cita. Adi la sada ukurta, lo seh sura-suranta, termasuk i bas jabu. Adi labo ersada ukur bas jabu e bapa ras nande, lo seh sura-sura e. Aku la kueteh gua Ginting mergana seninaku Bapak Michael ras beru Surbakti. Kuakap perban ersada nge arih kalak enda, maka enggo banci bagenda sikapna inganta pulung enda. Ma bage senina. Mersada nge ukurndu ras impalta. Ersada. Jadi ersada ukur erbahan tercapai cita-cita. Pernah kap kalak enda duana, Bapak Michael ras Nande Michael, kuidah buat galuh njunga. Bapak Michael baba sekin, Nande Michael baba galuh. Galuh e Bapak Michael pe empat tandem. Bapak Michael hanya baba sekin. Ersada ukur kalak enda, berat pe akap Bapak Nande Michael, la kok masalah ting nina. Maka sura-sura kalak enda. Lang nderbih, tekteki batang galuh nina Mamak Michael. Enggo metua ola gerah perpulungen kari buatina nina. Reh nina Mamak Michael, ulah. Ntah pe kari kalak enda merhat. Merhat kari ia buatna, la pala lebe sedek, terang katawari kin kari tole, buat perpulungen e si lit bas kita nina. E maka ersada ukur kalak enda la buatna. E maka mulih kita kari la si buat, untung kita, untung besar nina Mamak Michael. Jadi litna kiniersadan ukur, Enda akan tercapai sura-sura, adi lang labo. Adi bas rumah e pe kam ndu bapa ras nande lalap si bagi Tom and Jerry. Bas film ahli Tom and Jerry ya. Si ayak-ayaken rubat rusur la pernah sekali pe tenang. E lo seh sura-sura. Jadi kiniersadanta kerina perpulungen sada ukur kita teruskenlah. Termasuk bas jabunta, termasuk bas jabu kekelengenta, Bapa Michael enda. Kiniersadan ukurndu e, enda teruskenlah gelah tole seh sura-sura. Tole pe nina Paulus, e me sura-sura pe harus ersada. Sura-sura pe harus ersada. Enda isi surat Paulus ku jemaat i Korinti, gelah ersada ukur, ersada kata, ersada sura-sura. Perkataan sehati dan sepikir. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, idatken kabar Paulus i bas kelu nari, keluarga kelu, bahwa sangana terjadi perselisihen i antara jemaat i kota Korinti. Sangana terjadi perselisihen. Lit nina kalak enda pro ku Paulus. Paulus enda mungkin sekumpulan orang-orang yang pietis lah. Dekam bas perpulungen te pe dekam lit kalak pietis. Hidup saleh. Akapna bana. Ya. E maka ikutkenna ka Paulus, kami arah Paulus naka. Lit ka kelompok Apolos. Kelompok Apolos ini kelompok si beluh ngerana. So, Apolos orang yang pintar berkhotbah. E kami ikutina. Lit ka kelompok si pro Petrus. Erkiteken kalak enda golongan yang lebih tua yang melihat kepada Petrus yang lebih senior dari yang lain, yang sudah banyak pengalaman. Ras golongan i bas Kristus. Empat golongan, empat kelompok si terjadi i bas perpulungen Korinti. Nah, senina dingen turang perpulungen Tuhan, alu makeken kalimat penungkunen, Paulus menekanken bahwa Kristus Yesus labo banci ibagi-bagi. Dia tidak bisa dikelompok-kelompokkan, dia tidak bisa dikelompokkan Paulus, Apolos, Petrus, Kristus, tidak bisa. Sehingga Paulus menekankan perpecahan terjadi erkiteken keberpihaken si sungkat tungkat galuhna ras pe si debanna. Enda me kondisi jemaat Korinti. Nah, kai ertina kata enda man banta si seh i bas paksa enda? Senina dingen turang perpulungen Tuhan, maka perlu pe iciptaken keersadaan antara jemaat Tuhan. Perlu iciptaken kiniersadaan antar jemaat Tuhan. Tapi pe kiniersadaan e harus seh ku bas pusuh si mbages. Kiniersadaan si rehna i bas sada ukur, sada perukuren, sada tujun, sada kata. Sebab Tuhan Yesus ersura-sura bahwa kerina kita harus lit i bas kiniersadaan si paguh. Ya, harus lit i bas kiniersadaan si paguh, kerina kita perpulungen. Bicara lit ndai, bagi Tuhan Yesus, iandingkenna sekalak permakan. Lit asuh-asuhenna 100. Lebe-lebena kerina hitungna 99. Sada la idahna, guakap dubanna. Tadingkenna si 99 e, guna ndatken si 100 ndai. Em banna. Ola ninta ia nterem kap kita, ia nca sekalak lo kap nari, lo kari terukur kiniersadanta enda, adi yang sekalak pediat bas Tuhan la bage. Itadingkenna 99 ndai guna ndatken 100, gelah banci kerina kalak enda lengkap i bas kiniersadan. Endam sura-sura Tuhan. Janah pe, kiniersadan sepenuhna man Tuhan Yesus e me salah sada kunci gelah terhindar kita ku bas perpecahan. Si ngiket kita labo latar belakang, Lang adi latar belakang si ngiket kita, si mpersadaken kita, lau ndigan pe kita banci ersada. Lit si sada erkiteken anak Naman misalna. Lit ersada erkiteken anak Simpang Empat. Lit ersada erkiteken anak Tongging, lit ersada erkiteken Gang Bendungan misalna. Adi bage, labo kari banci awet persadanta. La ka bo banci persadanta enda erpalasken budaya. Kalak Karo pe kita, beda-beda kang enda kebiasanta, budaya enda kan kebiasaan. Lit deba, ya, man lebe maka medem. Lit ka beda medem lebe maka man. Lit kang bage. Lit kang deba merawa lebe maka erdahin. Lit ka deba jungut-jungut lebe maka man bage. Beda-beda kebiasanta. Lit ka deba berdasarkan ya suku bangsa. Tidak. Labo e palasna kiniersadanta. Tapi palasna kiniersadanta e mekap Tuhan Yesus. I bas Yesus Kristus kita ipersada. E maka perlu penyerahan diri secara penuh man Tuhan Yesus. Nah, uga dage pengkenaina man banta arah renungen enda? Senina dingen turang perpulungen Tuhan, kita i jenda ipindo guna tetap min ersada kita i bas Yesus Kristus. Ertina, reh dewasana min kita i bas kiniteken. Reh dewasana min kita i bas kiniteken. Tentu adi erdewasana i bas kiniteken ningen e, ya, kiniteken e mempersadaken kita. Adi enggo kiniersadan e mempersadaken kita, da kam. Lit je kerinduan untuk tetap jumpa ras perpulungenta. Ketedehen ate ras perpulungenta. Adi nai kita da kam sangana anak perana si nguda-nguda nengang, telu tipi pe man lewaten la siakap masalah gelah jumpa ras ia. Telu deleng pe man lewaten man tingkahen la siakap masalah gelah banci jumpa ras ia. Bage kap marenda. Kam sanga piga deleng, Pak, apa, Pak Mikael? Jumpa ras Ipal Tena. Tiga tipi. Tiga parik man lewaten. Lagi deleng, tipi lagi lang parik. Tiga langkah. La siakap latih ngelangkahkenca gelah jumpa ras Bapak Michael ras Nande Michael. Enggo latih kap Bapak Michael, selopna pe keri, gitarna pe melala penggel, la kap masalah gelah jumpa ras Mamak Michael. Termasuk pe kita. Bagi Bapak Mamak Michael, enda kam lo kap nanda usur ku Jalan Bendungan na. Perpulungen me lo kap nanda. Bila saya ngapuli pe kita reh nia. Pas ngapuli saja pe aku jarang ku jadi, pas ngapuli aku reh Mamak Michael. Apai ka bas PJJ si deban, kuakap ia. Lalap nge reh ma bage. Aku jarang jumpa, tapi setiap kujumpa, jumpa kami ras ia berarti rusur reh Mamak Michael enda. Jenda pe tading bas ingan istana kap e. Enda me sitik-sitik surga ndai Bapak Michael tah. Mana surga bagi jenda kam sitik kal berbeda bagi senda. Berat galuh, buat. Berat sere, lit. Kami enda kam sere pe nuku. Kam lang, e maka saya kam berat sere buatlah. Lit galuh buat. Engkawil ate buat. Kela kedalani perdahin bo bias. Tapi kan erdahin kai ya. Maka ku Aceh. Ia kan kuasai Padang Bulan. Jadi seh, lanai masalah. Tapi dauh pe kalak enda jenda ku Judea, ai labo kapna dalih adi lit kiniersadan ndai. Maka pindah pagi tena lau pada Siberai. Oh, la Siberai. Manggo tome. Dalih, lanai ka kari kita jumpa rasa meke. Kalak enda ka bagi sedap kakna si maling karena, maka kita sadar. Sebab enggo bages kiniersadanta, enggo ndekah e. Enggo Judea ras kam sada perpulungen si enggo mbages i bas persadan, ras kerina kita. Ola kita sada pe pindah-pindah e. Aku saja bagi pindah. Kena la pala pindah-pindah. Bicara Pancur Batu pe lit, lo dalih. Lo ndauh sa di GBKP enda. Lo lit ndauh istilah ndauh gundari. Jadi enda si ngiketken kita sehingga kita terus nuanken kinirsadan i tengah-tengah perpulungenta. La lit kita enda sada pe si la meherga, meherga kita kerina, ola kak dulang. Sebab bagi kita enda kerina bali ras adinenndu mari lit permainan puzzle nina. Mungkin tehndu puzzle, gambar ia sada gambar, potong-potong, potong-potong ia terbuat dari kardus kok ndai. Gambar enda kemudian diangkat, beterbangan kerina susunan-susunanna. Enca beterbangan, maka isuruh kita guna mpersadaken kerina susunan-susunan si enggo beterbangan ndai. Adi la kin bas inganna, labo banci teridah gambar si mejile. Baik, gua gia bentukna arah pinggir, arah tengah, kaus kemuh ndas teruh kai kerina segala macam. Adi la kin ia lit, labo sempurna, labo lengkap gambar e. Jadi kerina seri nilaina. La lit lang. Lit beba kita si erdahin bas pemerintah enda. Lit kita si perjuma, lit kita si perkebun, lit kita si erkede, lit kita dahinta bas negara enda. Bagi Bapak Michael ras Nande Michael, lit dahinna masing-masing. Bagi kita kerina pe lit dahinta masing-masing, swasta ras debanna. Kerina kita enda seri kal mehergana i bas persadanta e. La lit lang. Ya, la lit lang. Adi la lit kam, la dung gambar e. Adi la lit si ah, la dung gambar e. Sehingga adi enggo lit kerina i bas posisina masing-masing, wah, nampak suatu gambar yang sungguh luar biasa. Gambar siapa itu? Itulah gambar Tuhan Yesus yang siap untuk memberkati kita. Maka ola kita nggeluh erbana-bana. Ola kita nggeluh sisada-sisada dalam arti nurutken bana kita, ola. Tapi sicidahkenlah baginta, seate Tuhan memberkati dengan gambar tangannya yang siap memberkati kita, tapi gambar tangannya itu tidak ada di situ. Bagaimana dia bisa memberkati kita? Mungkin tangannya itu ada di sama kam. Salah sada kita enda bas kita gambar dia, maka mau ditaruh dulu, ditempatkan dulu, baru diberkati semuanya. Maka tidak ada yang tidak berharga dalam persekutuan kita. Dan itulah menjadi perayakanta. Bagenda nina Nande Paulus, sehingga alu bage kedewasaan kiniteken teridah arah muat bagin kita i bas persadanta enda, baik i bas pelayanan, persekutuan, ras pe kesaksian. Jadi enda me si menjadi perayakanta i bas perpulungenta, gelah jemaat sektor Judea semakin lebih luar biasa di dalam Tuhan. Aku kap kam, kam kap aku, ersada i bas keleng ate Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, bujur Bapa, enggo kap iajarindu kami kerna erti ras makna pengkenaina kinirsadan. Gelah ola min sempat jadi terjadi perpecahan i perpulungen Korinti, erkiteken erpihak-pihak, seh maka lanai lit kinirsadan i bas perpulungen Korinti. Tapi min kami ipersada, iranggut i bas keleng ate Yesus, sehingga turah i bas kami kinirsadan si megegeh. La lit kami sada pe la meherga i bas Tuhan. Kami seri kerina mehergana. Sehingga kinirsadan si lit i bas kami, i bas pusuh kami, bicara ndauh gia ingan kami pulung ku perpulungen sektor Judea, apai pe kami, terlebih keluarga Bapa Michael Ginting enda, tetap ersuruh ukurna guna reh ersada ras perpulungen Judea i bas kegiatan pelayanan si iaturken runggun gereja. Sebab tek kami, maka amin pe kekelengen kami enda tading i bas ingan enda, tapi la e erbahanca ketedehen ate ras kersadan erleka i bas kami kerina kempak keluarga enda. Bage pe kami kerina si reh i bas perpulungen Judea. Tetap meriah ukur kami lako ersada ras keluarga enda i bas keriahen, i bas dukacita, i bas sakit, i bas sehat. Tetap kami lit i bas kinirsadan si paguh, sebab keluarga enda pe bagin daripada kami i bas sektor Judea, runggun kilometer 9 jadi meriah. Bage pe Bapa, tentu lit sura-surandu nempatken keluarga enda ngiani ingan si berekenndu man bana. Berekenndu pemere, ngasup ia menikmati ulih nancari, tapi arah pemere ras pemerendu si berekenndu man keluarga enda, enda pe iakap kami jadi bagin pemere kami kerina perpulungen. Seh maka malem tuhu-tuhu ate kami i bas kinirsadan kami ras keluarga enda. Bujur i bas katandu, Bapa, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.